Democracy Act! Democracy murdabad! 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 Go back! Go back! Go back! Nelitum along nangchetongdun Karbi Women Justice Forum ahin pen Sangpi Bisla Terangpi alangli pen sitame, puthot, la rat along labangso alam pajai pon Sangpi. Injustice done to the people of Karbi Anglong, especially to the women of Karbi Anglong. We are the women of the Karbi Anglong and we know what the right we have. We will go on fighting unless and until you give justice to Mariam Rongpipi and then Tanya Tokbi. They are just suspected. Why should they beat so brutally? Why? There is a big question of why. You must have the answer to answer this question. You have to give your own clarification why you are beating Mariam Rongpipi and Tanya Tokbi. Why? You have to give that answer. We want the answer from Nilamoni Malakar. We want the answer. Unless and until you give your own clarification, we won't go from here. We are not frightened of you. We condemn the Assam police. You are not right to beat anybody just like a criminal. You have no right. You are not God to give punishment to the people. Ingjir aphan alanglitum kachinek nangkachinokpi, nangkachinek aphuthak ke nelitum abangke ningkanpik. Lasi laso aphuthak ke nelitum non phong ke tojo ingni kedamtang arni ta lapuson topic lo Assam government atum nangkachinek. Aphong aphong nelitum kedodunjoi pu ajoine si alanglitum nangchinek padalo. Lasi non thakthak kali nelitum non dodunjoi lang pulote ke mo kevangjilang arni ta chinek ponpo. Pini arni ke komane Mariam Rongpipi tahai mene, mo kevangjilang arni komane ingjirpo, komane ipaipo, lasi lapuson ke langding nangne. Lasi Mariam Rongpi ane nelitum justice palongpivet nangpo, alangli justice abangke la-anlo, je la Nilomuk, Dokmoka OC abang prapjin suspension mena ko lapuson chot kali, hala alangliphan ladak Dokmoka Karbi Anglong alongri pensi lung nangpo. Lapuson amo kevang me, marat mareng api bahan ki treatment kipi ke lapuson ke nangne, lapen ason alam pungtung. Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member, nangli ingtanglo pusi kachipulo, nangli Chief Minister ajirpo pusi ke pachethanglo, anuttin ta chinilo. Setame non ingjir kesung det ahut, nangli konatsi kedolo, nangli konatsi patudam joilo, nangli lamthe si laso aphuthak ningje thelo ma? Nangli khei kachinghon ko, nangli jongsi Karbi avi do pulo tangte, non ingjir kesung ahut nangli lamthe si ningje hai nangji. Ladak kali, laso OC abang ladak pen thungmek nangji. Nangli jongsi Karbi, kulam lo nang kai. Nangli ladak pen arjulong le ning chibinoi. Lasi neli lamthe lapu-an si toli kokpo, neli phi ningje atum dopik. Di ajak thidunji, hala helo nelitum kenangji. Lasi anuttin tame ningpunglo, ili kipung mang juje kenangji, non Mariam Rongpipi hospital dolang. Mariam Rongpipi hospital dolang, lapen alangtum, Langlokso asor aphan ke-torture ke konangji. Langlokso asor aphan, areng ahu kepasung konangpo. Alanglitum aphan aron te pen ingsainon, alanglitum aron te ingsai chikebo. Bonta me, alanglitum asor ke klemlo, itum Karbi arat ke kete kete kete. Lasi ajuta, ajuta, neli mesa pulo, ilitum kachesong ke chesong chakal pen chesong nangne. Ilitum chesong ke ingthirjir ingsamjir pen chesong nang. Lasi, ilitum kachesong ke ingthirjir pen kali. Non ilitum Mariam Rongpipi along justice. La nelitum higher authority, DIG sir, SP sir pen DC sir pen CM sir along alam pele-etlo. Athema suspension pini alam ke dak pen ke lake un-e. Arong bokok, lasi nanglitum suspension ji pusita dak pen ke lake un-e. Lasi already la KSA mai pu la Thansing Timung Sangho latum chinilo, already otak memorandum pile-etlo, laso apor inquiry bomlo, inquiry result oto laso evening time oto nangtum longdet tahai, lasi neli pen nangpu alam yang pang. Lapen pini pen haladak pasi sakselo pulo. Hala. Lapen siksa. Kali kali, lang siksa, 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 athema laso laso master Moneswar Bora ta bang akhai abang kali. Itum Karbi osomar atum aphan kethanji sar, hadak school along teacher lo. Lasi alang alam ta matha nangji. Thik a? Tapi eno, inquiry step nang. Sita non kosong ke inquiry nang. Kali, mana bang tu dah mau ajak. Langsung kali, bang ni. Karju bang kita kalam dorang. Lam charju charju. Itum justice nai mati. Aron ateng lailo, alam tu. Chok, kali lake nangkroidun. Lake nangkroidun. Inquiry ke lake continue bompo. Sita non ketheng kechok. Lason a-system abangke already nelitum aphan SP sir already instruction nangpilo. Laso ahin abangke, kata athema, laso incident aphi ke, laso ni ghotona ta hito suli. Lasi last mati. Lasi, non nangtum, ni, la, Timung Sangho dolo, la nangtum, komat pasi kita kirema, DC office, SP office damoi, hodak le humri damoi. Itum chikana tulang on. Hadak pamo. Dak ke pajudi. Dak ke justice ke arlo sa mohila egoraki kintu purus police sporho puribo nuware. Polisi egoraki mohila sporho kora nohoi, marpit korise. Ei সন্দৰ্ভত কি ক'ব আপুনি? এইটো তদন্ত হৈছে, এতিয়া কোনে মাৰপিট কৰিছে, এতিয়ালৈকে নাই। গতিকে এইটো তদন্ত চলি আছে। মানে পুলিচ প্ৰশাসনে কি ক'ব বিচাৰিছে? তেওঁ মানে পুলিচে, মানে অচিয়ে মাৰপিট কৰা নাই বুলি ক'ব বিচাৰিছে নেকি? মই এইটো ক'ব বিচৰা নাই, এইটো তদন্তত আছে। আৰু তদন্ত সম্পূৰ্ণ নোহোৱালৈকে আমি তদন্তৰ সম্পূৰ্ণ কথা ক'ব নোৱাৰিম। আৰু আচলতে এতিয়া Indian Penal Code, IPC section 323 আৰু 354 মতে Itum akachesong ke, chekathengpon na kata tika hukum national di kali. Bonta, itum akachesong ma ingkoi ke nangji. Lapen pini itum, labangso police station nangchokta masi pini masi justice kelonglo itum ta itum pune. Bonta me ini kipung dolo sini ningjelo ke. Karbi akhai ludet, longdet, umat, Assam sorkar, Assam police atum aning hang lagi chokche, chokche. Chokche! Lapen Assam police, Assam government atum ta, alanglitum justice pivekji, lapen alam along jail kejangdun alangliphan pajokdun pulote, itum akachesong mang chesong pamenangji. Pini chesong lo, labangsi pajutong nang labang nangji. Aning kipung ke nilong ado kita ning punglo. Neli aning punglo. Police pen lo katai photo nang cholo, guli cholo. Inta. Kopi apotsi thana hedet. Mate itum Karbi Anglong Autonomous Council ajakong abe dalama. Dalama. Kadokave dak theklonglo. Areng ahu kepaso. Kadokave chichar phronglo. Social media along ke Mariam Rongpipi areng ahu keso photo delete phronglo. Aphoto kelang meda jinso me, ning deno dak. Kopi pusi nangtum jinso me. Lasi, nanglitum ajakong kethe binong putangte, nanglitum pini amat alangli labangso kechokche nai a-OC aphan hasti pinon, lapen sakori tu epatambon. Lapen isi kachunuri kangtung Assam Chief Minister non, ma India Prime Minister non, ilitum kachesong jok si theklong putangte. Mate Assam Police akehoi DGP non itum kachesong non theklong putangte, alanglitum ta labangso aphuthak ke action che-en-vek nangji. Action che-en-vek lote mo mo tame phurki bolok tame Karbi atum ke aning chipi ponje. Inglong aso aphan ke nangkelang rem binong Assam sorkar atum abang ke. Labang aning chipi vek nangji. Itum aphan ke nangkelang rem binong. Itum aphan ke aphong aphong jongli jontu jonwar pasi itum chechak nangji labang ke. Chechak che. Lasi Mariam Rongpipi aphan justice pipe tik itum kachesong abang ke. Kai mata chesong thip nangji, non ason amuluk itum chetong thip nangji. Athe non pini ke Mariam Rongpipi lo, penap ke komat Chumpi, Terangpi, Ingtipi amo chilek kone. Itum chilak dun. Lapen non apor ke itum komane akechokche keklem pulotangte itum chelang dun prong ni, thurpak ke chesong nangji. Non pini dak Dongmukak havar tame chesong lo, Diphu tame bang chesong lo, kopi apot itum chesong ke, itum akhei reng nangji. Itum akhei akesung jok nangji. Nangkepasung ke komatlo, lahai kechokche atum kepasung lo. Lasi non amat, alangli labangso a-OC aphan Malakar aphan remove non, lapen alangli aphan sakuri jalan jalan. Lasi ilitum Langlokso asor langbom tho, alanglitum ta pavang nang, alangli akesung alanglitum angho pen padingje si nangkon alanglitum kesung labangso case ajoine. Lasi alanglitum tame pavang nang, alanglitum vang pote puthot itum dak ready damnang. Itum ajakong ba itum Assam Police mate Assam Government chepaklang thik nangji. Karbi akhei ta itum. Lasi labang ke itum non ready tame damnang ta non Langlokso asor bai hot nang, lasi lam ke itum topik lang, neli puthot, नहीं चलेगा। असम पुलिस का गुंडागिरी नहीं चलेगा। असम पुलिस का गुंडागिरी नहीं चलेगा। असम पुलिस का गुंडागिरी नहीं चलेगा। Assam Police go back! Assam Police go back! Assam Police go back! Dongmukak OC হায় হায়! Dongmukak OC হায় হায়! Dongmukak OC go back! OC go back! Go back, go back! Dongmukak OC go back! Go back, go back! Kali than phet ne mahen. Mane la non kejang tho jitu KLT a teacher abang ke amen abang ke neli mo amen ke Media Tokbi. Neli neng amen ke Mariam Rongpipi. Ni ko-an mane aphrang pen abang ke la statement ke-en aphan pupo, vanpo ako lo thu plotpo, ako vanpo, ako hem pachedam thu longpo, amane ke la Budbar arni abang ke, Budbar arni lo bon, Budbar arni ve pen abang ke latum aphan pinanso pensi hanglo, pinanso pen hanglo, ke nelitum aphan anta mane nanghanghe. Mane laso arni abang ke netum aphan an vet po nangdundedet ta chok, kai ason lo plot plot jibon pen si nelitum mathalo. Amatsi laso arni ve abang ke nelitum kadokave thekdundedetlo, adap si nelitum bor. Anke adap keso nanglang tha pulo. Mane hospital si do pulo, anke hospital keso nanglang. Anke lason akeso neli si, anke hem an ponlo. Hem an pon pen anke neli ta hadak hem ta dodunver apor ave. Anke dak ta thana along ta majok ta dodun abang ave. Amatsi neli ke hadak ta dodunver ave, mathodun kok pen neli ke dak Dongmukak abang. Mane nanglitum karju, nelitum karjulong ateng mate alanglitum aphan current ke pasot do. Oh, labang ke ajo abang nelitum dodedetlo pusi neli ke dodundedetlo pusi athe mane hala a patient atum nangchethanlo. Hala neli mu, oh, neli mu lapen te hala neli neng abang si nangchethanlo. Jitu Mariam Rongpipi alangli si nangchethanlo. Nangbong aphan ke current ta kepasotlo. Anparta kalilang abang kepasot chot kali mane a-ok kangduk anta mane pasot pusi si kali. Oh, lasonsi nangchethan. Ante nanglitum labangso alam pen kopi akangsai longnai? Nelitum abang ke ahokpet akangsai si nangpo. Lapen jongsi adai kedovek pulo tangte Ante adai jongsi dolo putangte ante alangtum kopisi ante thana lapu-an arji keding alangtum pinangpo. Ahok jongsi alang jongsi adai kedovek abangphu pulo tangte alang court pale nangpo. Lake alang ke court palevek nangji, adai kedo binong si alangtum kekhangpet, kekhang binonglo putangte. Lasi chonghong apotsi mane kopi apotsi ante dak thana kebengver nangpo ma. Lasi alang lo. Rat kachesong thurpak along di. Neli rat kachesong thurpak along abangke neli kechoropiklo lapen ephar ke nening arongpiklo. Nening arongpik lapen lapuson nangkechesong an thek lapen lapuson netum along nangkecherapdun thek apot alangtum aphan nening isampiklo lapen choropiklo. Lapen te ako ahok akangsai si kenangpo. Lapen ako labangso oso aphan adai kedo binong putangte kopi a-proof si alang along kedo ma. Laso proof ateng pen alangtum ingsaivek nangpo. Lasi kopi keheno proof jongsi long pulangte adai kedo tin pamenon. Lapen thang a-proof jongsi ave pulangte lapen prapjin pen nangdun nangji aphansi chuning.